Diresaun Nasionál Edukasaun Promosaun Saúde kontinua halo promosaun saúde no halo fumigasaun hodi kombate kazu dengue, maibé komunidade balun rejeita simu atividade fumigasaun. Kuarta ne'e, Diretór Diresaun Nasionál Edukasaun no Promosaun Saúde, Ministériu Saúde, Jaime dos Reis Belo, informa katak atu minimiza númeru kazu dengue, mak daudaun ne'e, ekipa saúde kontinua halo atividade fumigasaun, fahe abate no halo promosaun saúde ba komunidade sira, maibé komunidade balun rejeita simu fumigasaun. Diretór Jaime dos Reis Belo mós hateten, maske komunidade balu rejeita, maibé sira-nia parte kontinua halo fumigasaun no promosaun saúde, to'o komunidade sira iha konsiénsia hodi hamoos rasik sira-nia ambiente, nune'e bele redús kazu dengue iha rai-laran. Iha ekipa ne'ebé mak edukasaun formasaun saúde ne'e sira la'o nafatin hale'u iha munisípiu Dili, hanesan Dili, Ermera, Likisá, no mós foin daudauk Viqueque, ne'e ami lori box rua ne'ebé mak monta toa iha leten ne'e, ami bá fó avizu, depois envolve komunidade sira, autoridade lokál sira, para sira envolve atu halo limpeza, oinsá hadi'a sira-nia uma, sira-nia uma sorin, uma ninin, soe fo'er, depois karik labarik sira moras karik, lalais bá iha fasilidade saúde ka, saúde, depois bá postu saúde sira para bele hetan lalais tratamentu. Ida-ne'e mak durante ne'e ami halo. Iha fatin sira risku sira-ne'e. Ida-ne'e mak importante, ami sempre bá ida-ne'e. Ida-ne'e mak durante ami halo hela. Iha Dili, kazu ne'ebé mak sa'e ne'e, iha Dom Aleixo, Cristo Rei, depois mai Vera Cruz no Na'in Feto. Depois tuirmai mak bá Metinaro. Ida-ne'e mak aas, maibé sementara sira hotu, iha fatin sira ne'ebé risku sira-ne'e, husi munisípiu Dili bá hotu halo fumigasaun, fahe abate. Maibé iha komunidade balu mak rejeita. Lakohi atu tau abate, depois lakohi mós fumigasaun tanba sira-nia oan moras, dala ruma ferik katuas iis boot, entaun ida-ne'e mak sira lakohi. Depois abate ne'e tanba liuliu sira ne'ebé maka bee la iha, bee hola maka mai tau, entaun sira lakohi para tau abate, ida-ne'e maka difikuldade ba ita. Maibé hanesan pesoál saúde fó nafatin fó hanoin ba iha komunidade sira, liuhusi pesoál saúde sira ne'ebé mak iha sentru saúde sira, postu saúde sira, para fó nafatin fó koñesimentu ba iha komunidade sira para oinsá sira bele komprende para ita bele halo atividade hanesan fahe abate no mós fumigasaun. Enkuantu komunidade balu ne'ebé hela iha área Tasi Tolu, BTN 2, rejeita atu ekipa saúde hala'o atividade fumigasaun tanba família balu moras no iha mós bebé. Hetan ona, maibé iha uma balu simu, maibé balu la simu. Tanba balu iha alin nurak no avó moras no balu iha sasán barak iha uma laran. Seidauk, seidauk, kona-ba rega susuk nian ne'e, ami seidauk, maun sira seidauk mai rega ida. Ami ai-moruk kona-ba be tau hariis-fatin ne'e, ami seidauk simu hotu. Ema barak mate, akontese kona-ba moras dengue nian. Ne'e mak ami seidauk uitoan, maun sira tenke mai para rega ami-nian, lori ai-moruk susuk nian, mai tau ami-nia hariis-fatin. Uluk ami iha Bebora mak ami simu hela de'it. Agora ami mai iha ne'e jarang simu. Husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu, Diresaun Nasionál Edukasaun no Promosaun Saúde halo ona fumigasaun iha territóriu nasionál ba área risku hamutuk 60.440, abatizasaun fahe ona ba uma-kain 36.199, no komunidade ne'ebé asesa ona promosaun edukasaun saúde iha territóriu nasionál hamutuk besik 50.000. Enkuantu dadus dengue iha territóriu nasionál ne'ebé semana rua liubá, Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste rejista hamutuk 3.700, no husi númeru ne'e pasiente dengue na'in 24 mak lakon vida. Ekipa kobertura, GMN.